masih dalam pembahasan adab-adab kita di malam dan hari Jumat, yang mana dalam pembahasannya lalu sampai dalam adab yang ke-17, yaitu apabila selesai daripada sholat Jumat maka sunnah ia membaca 7 Fatihah 7 kali dan Qul huwallahu ahad 7 kali, dan juga Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali dan Qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Dahulu daripada berkata-kata atau dalam keadaan masih dalam keadaan tahiyat akhir posisi duduknya, jangan berubah. Jadi sebelum berkata-kata maka membaca Fatihah dan Qulhu 7 kali, Al-Falaq 7 kali, An-Nas 7 kali. Nah, maka yang demikian itu memeliharakan ia daripada segala kejahatan daripada satu Jumat kepada Jumat yang lain, maka dipeliharakan, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada perbuatan dosa atau maksiat dari Jumat itu sampai Jumat yang akan datang. Dan lagi memeliharakan ia bagimu daripada syaitan. Nah, dipelihara juga daripada syaitan. Jadi musuhnya ya kita seorang aja lagi. Lah Allah telah menjaga kita daripada syaitan bila membaca setelah sholat Jumat 7 kali tadi. Nah, jadi musuhnya adalah kita sendiri. Sama ketika bulan puasa, yang mana Allah telah mengikat daripada setan. Diikat artinya tidak bisa menggoda kita, membujuk kita. Jadi musuhnya nanti adalah kita sendiri. Nah, jadi tadi ulun terlambat apa? Nih bang, edaran wali kota nang Hanyar nih nah. Mambil rapot harus bapak, jadi pepadah don gurunya dulu kada kau mambil. Nah, adalah pian dapat edaran dah. Edaran wali kota, maka wajib orang tua laki-laki jadi beizin duluan gurunya, juga kada kau ambil kan. Nah, jadi mohon maaf terlambat sedikit. Nah, jadi memeliharakan diri daripada syaitan. Dan juga baca olehmu kemudian daripada itu Allahumma ganiyun ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahimu ya wadud aqnini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'asyatik wa bifadlika amman siwak. Baca 3 kali, ada 3 kali, ada yang sampai 5 kali ya, tergantung yang kebiasaan daripada masjid tersebut lah. Hendak 3 kali silakan, hendak 5 kali silakan, hendak lebih daripada itu pun silakan, tergantung masjidnya kebiasaannya. Nah, jadi baca itu. Dan tersebut dalam syarah Minhat ia nukil daripada Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, man wazaba ala hajat doa, barang siapa nang mengekalkan, melajimkan atau biasa membacanya, barang sawan wazaba ala hadzal doa aqnahullahu an khuliqihi wa rajakahu min haitsu la yahtasib, maka niscaya mengkayakan Allah, menyugihakan akan dia daripada segala makhluk dan memberi ia akan dia rezeki dari tiada yang disangka-sangka atau dikira-kira. Jadi mengayakan dia daripada makhluk itu apa artinya? Merasa cukup. Nah, hatinya nang kaya. Jadi walaupun inya melihat ada yang lebih lah dari dia tidak akan merasa iri kada. Lah kada merasa hasad, kada merasa dengki. Kalau kita nih kadang-kadang bila ada orang nang lebih dari kita, atau ada orang yang lebih dapat nikmat daripada, hati kita ini rasa menggigit lah. Hati kita ini kada terima ketika ada orang yang dilebihkan nikmatnya oleh Allah. Nah, inya pulang ya.
Nah hati kita kadang-kadang seperti itu lah. Ketika ada orang yang bisa naik haji, mau aja nya pulang naik haji, hanya semalam aja bulan lalu umroh naik haji pulang ya. Nah, hati kita mau ada kada terima. Pokoknya apa yang Allah berikan kepada orang yang lebih, kita ini kada terima. Kehendaknya tuh kita yang dapat, kehendaknya tuh kita yang menikmati. Nah, tapi dengan Allah mengkayakan diri kita daripada makhluk yang lain, artinya apa? Kita tuh merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah. Lah, artinya apa? Syukur terus. Lah, makanya bila sudah syukur terus nih kada bermasalah lagi lawan Allah. Diberi sedikit syukur, diberi banyak syukur, diberi pas-pasan syukur, syukur terus pokoknya. Kada bermasalah lagi. Melihat orang dapat nikmat himung. Ya, kalau kita ini bila orang dapat nikmat pusang kita mikirkan. Nah, lah jadi bila siapa yang mengekalkan atas doa ini, niscaya mengkayakan Allah Ta'ala akan dia daripada segala makhluk, dan memberi ia akan dia rezeki yang tiada dapat dikira-kira. Nah karena tadi kena kesabarannya tadi itu, melihat orang dapat nikmat inya himung aja, melihat orang dapat bala inya 4 jua merasakan. Nah, nang kayak saudara kita nih nang di Aceh, jangan kita himung. Setidak-tidaknya apa, kita doakan lah mereka cepat melewati daripada ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabar dalam menerima ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu lah, jadi Allah akan memberikan rezeki dari tiada yang dikira-kira. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ullimuka kalimatin. Nah, ujar Nabi, hendakkah aku ajarkan akan dikau beberapa kalimat yang engkau baca. Lau kana alaika mithlu jabalin sabirin dan dainan addahullahu anka. Nah, barang siapa yang membaca ini walaupun mempunyai hutang, lah di sini apa? Lau kana alaika mithlu jabalin sabirin dainan addahullahu anka, walaupun kita tuh nah hutangnya sebanyak gunung. Berarti gunung tuh banyak mana hutang, kalau amun duit ditumpuk segunung tuh berapa triliun. Nah diumpamakan seperti itu, walaupun hutang kita tuh sebanyak gunung, lah addahullahu anka, maka Allah akan melunaskan, Allah akan membayarkan asal bagawi, asal ada usaha. Membaca doa ini aja bagawi kada mengharapkan bayar hutang luput tam, asal ada usahanya lah, ikhtiarnya ada, begawi kah apa, jadi apa, ojol kah, asal ada tadi dulu. Amun baca doa ini tiap hari tiap malam kada beampihan, begawi kada apa ada. Jangan nang baca ni wali kabul, nang baca ni wala, maka membaca ini pulang sembahyang kada pulang pasai waloh lalu ini ya kalau lah. Yang penting inya melakukan ketaatan, lawan inya ada usaha ikhtiar. Apa doanya? Allahumma kfini bihalalika an haramika waqnini bifadlika amman siwa. Barang siapa yang membacanya, maka jika ada hutang seperti bukit atau seperti gunung sabir sekalipun, niscaya memberi Allah Ta'ala akan dia apa daripadamu, yaitu Allahumma kfini bihalalika an haramik waqnini bifadlika amman siwak. Itu cukupakan lah ujar kita, ya Allah cukupakan
lah Allahumma kfini, cukupakan aku dengan bihalalika, daripada yang halal atas engkau, an haramika, daripada, dan jauhkan aku daripada sesuatu nang haram. Jadi nang haram ini kadang-kadang lebih menggiurkan lah, nang haram ini lebih menggiurkan. Berjual sabu atau lakas sugih kalau iyalah ujurola, cuman risikonya ganal. Apalagi bila bos ganal, itu penyugih benar tuh lah, bos besarnya tuh, itu ganal lagi. Jadi cukupilah aku dengan rezekimu yang halal. Nah, jadi minta kita cukupakan Allah itu dari rezeki nang halal, dan jauhkan daripada yang haram, selamatkan daripada nang haram. Makanya nang haram ini kan lah korupsi, lakas sugih. Nah, ini karena terlalu banyak nang bantuan-bantuan ini dikorupsi pulang. Rakyat maka masyarakat sangat membutuhkan, sawat ada nang mengkorupsi pulang. Luar benar dah. Jadi cukupkanlah aku dengan rezekimu yang halal, dan jauhkan, selamatkan aku daripada yang diharamkan. Waqnini bifadlika, dan karuniakanlah aku, kayakanlah aku dengan karuniamu, amman siwak, dan agar aku tidak memohon atau meminta selain kepadamu. Jadi bujurlah kita hanya minta kepada Allah lah. Kadang-kadang kita lawan Allah kadang menangis, lawan manusia menangis. Iyalah, pahamlah pian. Ketika lawan manusia, ya mun kada pian bantu, kayak apa kena kami, kayak apa anakku sekolah, kayak apa. Imbah lawan Allah menangis kada minta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imbah lawan hamba bercucuran air mata, imbah lawan Allah mancam. Awas pian ya Allah, mun kada pian kada menolongi, ampih lun sembahyang. Harapnya lawan Allah. Nah, makanya belum pernah sampaikan kalau doa kalimatnya sama, tapi bila intonasinya berbeda, hati-hati dia. Nah, yalah, intonasinya berbeda. Nang satu bisa jadi doa, nang satu bisa jadi perintah. Ini kalimat doa, ya Allah, ampuni ulun ya Allah, ya Allah, luasakan rezeki ulun ya Allah. Bila ada di atas langit turunakan ya Allah, bila dalam bumi keluarakan ya Allah, bila jauh parakakan ya Allah. Yalah, itu doa. Tapi bila diganti intonasinya, ya Allah, bila ada di atas langit turunakan, menyuruh kolak. Intonasinya apa? Kalimatnya sama, intonasinya beda. Bila ada dalam bumi, keluarkan. Nah, saking bersemangatnya doa, kada memohon lagi, malah memerintah. Nah, bila jauh, pakakan. Bila sedikit, banyakakan. Bila haram, halalakan. Ada kau haram dihalalakan. Lah, kalimatnya sama, tapi karena intonasinya, artinya kada menyuruh Allah, memerintah. Nah, bila jauh parakakan ya Allah, lain kalau. Bila jauh pakakan, hati-hati lah. Nah, maka kita hanya memohon kepada Allah lah. Makanya lawan hamba bercucuran air mata. Imbah lawan Allah menangis jangan gada. Ya Allah yarham guru juhdi ingat mana lawan keempat pengajian sidin. Imbah tontong sembahyang berdoa, doanya kayak semalam. Paham aja kalau pian ya Allah. Wah,
Bahwa guru judi manuakan sidin. Mana kayak besti wanon Allah nih. Paham aja kalau piannya Allah aja. Kada selagi lo menyambat ya. Maka Allah tuh hendak mendengar rintihan kita, permintaan kita. Itu nang lalu kita dipuji oleh Allah di hadapan malaikat. Lihat ya Allah, belum kok kabulakan minta pulang, bercucuran air mata pulang. Ini nang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya ini mengakui bahwa kita nih makhluk yang lemah. Lah, hanya Allah nang kuat yang maha kuat, la haula wala quwata illa billah. Kita nih apa ada? Lah, semakin berumur semakin jakanya semakin berkuat kita nih kada semakin belemah pulang. Asalnya lemah kembali lemah. Yalah, lagi halus kita lagi bayi lemah lah dimandiakan. Sampai kita meninggal adalah nang mandi sorangan. Kada ada kala. Mun mandi sorangan bukahan nang memandiakan. Yalah, mata semakin berkabur, pendengaran semakin berkurang, gigi yalah, kulit makin berkencang lah. Makanya lagu tuh yalah, yang tua mati, yang muda mati, yang kaya mati, yang mati semuaan kita nih. Yalah, tinggal menghadangi arisannya apabila keluar. Ya kalau tinggal menghadangi kuncangannya apabila keluar. Maka kena semuaan kita nih, kada denang kada kena. Yalah, kena semuaan kena. Yalah. Nah, belum tentu nang tuha beduhulu bisa nang anom. Yalah, nang sakit belum tentu mati bisa nang sehat. Ya julun nang umpikisahkan rancak menami orang nang menunggui nang medulu mati daripada nang ditunggui. Jadi adab yang ke-17 tadi itu lah kita membaca 7 kali Fatihah, 7 kali suratul Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Lah membaca tadi Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aknini bihalalikan haramik wa bi ta'atika an masyatik wa bi fadlika amman siwak. Dan ada juga nangancak. Makanya bila insyaallah taala bila orang tuh rajin bempat bejikir, empat bejikir tuh, apalagi jikir nang imbah nang sembahyang maghrib lah, sembahyang subuh tuh di situ ada sudah lah nang Allahumma malik apa, Allahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasya wa tanzi'ul mulka man tasya wa tu'izzu man tasya wa tujillu man tasya bidil khair innaka ala kulli syai'in qadir. Nah itu diajarkan oleh Nabi Muhammad kepada siapa? Diajarkan oleh Nabi Muhammad kepada sahabat Nabi Sayyidina Mu'az bin Jabal. Nah, Sayyidina Mu'az bin Jabal nih ya tadi banyak mana hutang. Lalu mengadu kepada Nabi, kayak apa anak mau nasi hutang nih? Lalu diajarkan Nabi tadi tuh, lah, diajarkan Nabi lah kita tuh rajin imbah sembahyang maghrib, sembahyang subuh, 4 zikir insya Allah, lah, insya Allah, nang hutang nang kayak apa aja insya Allah akan dilunaskan oleh Allah, nang nyata rezeki lancar. Kenapa lancar? Karena waktu setelah sholat itu waktu mustajab doa. Makanya rancak lah bila orang telah sembahyang, untung sembahyang tuh setan tuh lakas-lakasnya menyuruh laju berdiri jangan dosa berzikir. Itu lah. Karena tahu keutamaan zikir tuh, keutamaan zikir itu apa? Nih nah, lah hati kita akan diberikan cahaya oleh Allah. Bila hati sudah diberikan cahaya, apapun yang sudah ditakdirkan oleh Allah akan menerima. Tapi bila hati kita ini kada diberikan cahaya,
atau nang tadi tuh hati kita ini gelap, apapun yang diberikan oleh Allah, hatta itu nikmat sekalipun, kita kadang akan bersyukur. Ya dapat nikmatnya, kenapa Allah seiniannya? Nah sarik pulang non Allah, mengeluh pulang. Itu kenapa? Karena kurang zikir. Nah, kurang zikir. Makanya juga siapa? Ujar Imam Ahmad bin Athaillah Al-Askandari, salah satu supaya hati kita itu terang, salah satu supaya hati kita itu hidup adalah memperbanyak zikir kepada Allah dan tafakur dan memperbanyak sholawat. Tiga ini lah, memperbanyak zikir kepada Allah, tafakur dan memperbanyak sholawat. Nah sekarang apa kita lah sudah kita lakukan lah. Makanya kadang-kadang bila tuntung sembahyang lah kasaja hendak nang apa digawi lah, itu godaan setan tadi supaya kita jangan banyak ingat lon Allah. Karena bila kita banyak ingatan Allah nih, otomatis segala sesuatu menjadi ringan, menjadi mudah. Tapi bila kita ini jauh daripada Allah, perkara nang mudah jadi besar bagi kita. Apalagi perkara nang besar makin nyai. Nah, jadi tuh lah bila nang imbah sembahyang maghrib lah, sembahyang subuh, jadi ulama menyusun kalimat-kalimat zikir setelah maghrib isya tuh itu sesuai dengan apa yang ada di dalam Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi. Dan kebanyakan manusia ini masalahnya kenapa jauh daripada Allah? Karena masalah duniawi tadi itu, masalah rezeki itu nang kebanyakannya masalah rezeki ini nang lalu akhirnya apa? Jauh daripada Allah. Nah, Allah kadang menyuruh kita ampih berusaha, bahkan disuruh mencari daripada karunia Allah, disuruh oleh Allah, asal jangan lupa dengan Allah. Nah, kita ini kebanyakannya bila sudah berusaha kada ingat lagi dan Allah lah. Memang kita akui dunia kada lepas dari kita nih, kada kau lepas kayak apa aja. Nah, sering ulang-ulang. Kita kada mungkin takbir kita nyaman amun nang baras kadada. Ya Allah, di kulkas kadada sayur, kadada iwak, kada nyaman takbir kita nih. Takbir kita tuh nyaman di kulkas hibak, iwak, sayur, hintalo, baras ada. Ya Allah, pokoknya lengkap, ATM 2 miliar. Nyaman nih takbirnya nih, Allah, bah nyaman benar. Ya lah. Tapi ketika di muka rumah ada orang menagih hutang, baras kadada, iwak kadada, laki belum bulik, ngalih bener takbir kita nih nah. Nang kayak ini rumah calap pulang. Nyaman lah takbir kita. Yalah. Tapi ujar nang ulama-ulama, cari rezeki nang membawa kita ke akhirat. Artinya rezeki kita itu nang kita cari menunjang sagen amal akhirat kita. Jangan sampai rezeki kita nih malah membawa kita kada selamat di akhirat, yaitu nang kada ingat lagi bersembahyangan. Nang kada ingat lagi kena bulan puasa nih hari ini, nah akhir daripada Jumadil akhir lah, insyaallah malam ini 1 Rajab. Nah ini malam nang salah satu istimewa kita berdoa lah 1 Rajab, malam satu nang salah satu istimewa. Malam 1 Rajab itu termasuk 5 malam yang apabila seorang hamba berdoa maka tidak ditolak oleh Allah. Nah, banyak-banyak berdoa malam ini. Nah,
banyak-banyak berdoa nang baik-baik. Cuman berdoa jangan minta rezeki aja. Minta apa? Masuk surga bigori hisab. Biar banyak rezeki, mau kada masuk surga. Minta utama masuk ke dalam surga. Selain juga dimudahkan masalah urusan dunia dan akhirat kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Itu cukup sudah doa sapu jagat. Nah, hanya minta kita surga firdaus dan Allah Subhanahu wa taala. Itu nang ke 17. Dan yang ke-18 adalah sunnah engkau sembahyang kemudian daripada sembahyang Jumat itu 2 rakaat, yaitu sunnah muakkadah, atau engkau sembahyang 4 rakaat, yang 2 rakaat sunnah muakkadah dan 2 rakaat sunnah gairah muakkadah pada fuqaha. Jadi 2 rakaat sunnah muakkadah, 4 rakaat gairah muakkadah pada sunnah pada fuqaha daripada orang ahli fikih. Atau engkau sembahyang 6 rakaat, maka sekalian itu sunnah muakkadah pada mazhab ahlut tasawuf, karena sekaliannya itu tersebut di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, terserah aja pian. Bila 2 rakaat berarti sunnah muakkadah dalam fuqaha. Bila 4 rakaat berarti gairah muakkadah dalam fuqaha. Bila 6 rakaat sunnah muakkadah daripada ahli tasawuf, ya seperti Imam Ghazali mengambil 6 rakaat ini. Karena ahli tasawuf, karena berdasarkan hadis Nabi ada. Nah, yang penting tadi mengerjakan, jangan nang wah banyak aja, semakin banyak semakin bagus. Karena orang nang sholat itu kadada nang kada bagusnya, nang kada bagus tuh nang kada sembahyang. Yalah, sama nang kadang-kadang orang nang berbedaan pendapat masalah kunut. Nah, hendak berkunut baik, kada berkunut baik, nang kada baik kada sembahyang subuh. Tuh kada berkunut bujuran nam tuh. Yalah, orang kada berkunut tapi masih sembahyang subuh baik. Nang kada baik tuh sudah kada berkunut, kada sembahyang subuh. Nah, berarti orang kada menggawi subuh. Sama tarawih 20 rakaat ya, ada nang 11 8 rakaat 3 witir baik kedua-duanya. Nang kada baik tuh kada tarawih. Iyalah. Yang kadang-kadang ya tadi jolon, wah bakal kakasan masalah tauhid, Allah tuh ada wujud ini segala macam, imam bahitung wadai di warung kada ingat. 3 ke 4 tadi aja. Orang bila 3 4 tuh hitung 5, nyata lebih nih kada 3 aja jadi rasanya aja. Berarti kada tauhid berarti nih. Lebih baik kita nang menghutangi orang daripada kita nang berhutang. Ya Allah. Nah, jadi sunnah muakkadah bila 2 rakaat. Bila 4 rakaat gairah muakkadah. Nah, bila 6 rakaat sunnah muakkadah indah mahjab ahli tasawuf. Adab yang ke-19 sunnah kemudian daripada sembahyang Jumat itu duduk di masjid hingga maghrib atau hingga asar serta berniat i'tikaf. Nah, sunnah lah sampai asar atau sampai maghrib duduk di masjid dengan niat i'tikaf. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin, man shallal asra fil jami' kana lahu thawabu umratin. Wa man shallal maghriba falahu thawabu hajjatin wa umratin. Mujasidin
Barang siapa nang sembahyang asar fil jami, maksudnya di dalam masjid, yang imbah tuntung sembahyang Jumat tadi masih berada di masjid itu sampai waktu asar, inya sembahyang, kana lahu thawabu umratin, maka atas dia mendapatkan pahala orang nang berumrah, pahalanya umrah bila sampai asar. Wa man shallal maghriba falahu sawabu hajjatin wa umratin. Nah, apabila inya sembahyang lah dari sembahyang Jumat sampai inya sembahyang maghrib di masjid itu, maka akan mendapatkan pahala hajjatin wa umratin, pahala haji dan umrah. Bila sampai isya pang makin nyai, sampai maghrib aja ya kalau pahalanya haji dan umrah, apalagi isya. Sampai subuh pang makin nyai, nang nyata niat itikafnya nih, nah, selama inya beritikaf, selama itu dihitung ibadah lah. Guring aja ibadah, orang beritikaf ya guring ibadah. Nah lah, ketika inya beritikaf sampai tadi asar mahadangi orang nang hendak sembahyang asar, maka dihitung ibadah. Sampai maghrib dihitung ibadah. Apalagi mau sampai semingguan. Allah. Nah, jadi bilanya sampai asar maka pahala umroh dapat. Bila sampai maghrib, artinya sembahyang maghrib di sana, maka dapat pahala haji dan umroh. Dan hendaklah engkau pada ketika yang demikian itu sungguh-sungguh berdoa kepada Allah serta khusyuk dan tawadu. Nah, tenang berdoa lawan tawadu. Tawadu itu yang merendah lah. Orang merendah kayak apa? Nah, kayak kita tadi bila lawan manusia, bila hendak berhutang tolong dipanggi, bila kada pian hutangi dia karena diampihi anak ulun sekolah. Nah, itu merendah itu. Nah, apalagi lawan Allah Subhanahu wa taala, betul-betul kita nih posisi kita sebagai hambatul lemah lah, hanya mengharapkan kepada tuannya atau Allah. Nah, kayak apa kita? Artinya berbaik-baik tuh bang, berbagus-bagus kata dengan Allah lah. Ya, jangan yang lu tadi nang memerintah tadi tuh, atau mengolok-olok. Sama mengolok-olok, paham aja kalau piannya Allah, pian maha tahu. Olok-olok nih ya Allah. Sama misalnya presiden mengiau pian laporan, maka pian presidennya tahu aja kalau kada suruh laporan, tahu aja piannya. Nah, mau olok presiden nih. Nah, apalagi dengan Allah. Nah, jadi khusyuk dan tawadhu. Karena di dalam hari Jumat dan pada malamnya itu ada satu saat yang mustajab doa yang tiada tertentu. Maka mudah-mudahan kebetulan doamu itu pada saat yang mustajab itu. Jadi dari malam Jumat sampai tadi hari Jumatnya tuh ada satu saat yang apabila kita lah bertemu dengan saat mustajab itu, maka Allah akan mengabulkan doa kita. Cuman kada tahu waktunya lah. Kita kada tahu waktunya kapan lah. Dari malam Jumat sampai hari Jumat. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimullahu ta'ala, wala tahduru fil jami' majalisal khalqi wala majalisal qasas. Ujar Sidin, janganlah engkau hadir di dalam masjid jami itu akan perhimpunan atau majelis daripada orang yang duduk. Nah, wa majalisal khassas, daripada hikayah kisah-kisah, berkisah-kisah aja. Nah, di dalam masjid berkisah-kisah aja, kayak apa aja pendapat ikam tentang bencana Aceh nih. Menurut seorang dia harus jadi bencana nasional sudah nih aja dalam masjid. Nah, berkisah-kisah aja.
apalagi berkisah nang apa nih dunia kayak apa ramikah bajulan hari ini. Wah, hujan nang saya alhamdulillah Jepang ya lah tarami pada semalam. Nah kembang kayak apa aku sedikit ya. Nah banyak ingatlah lah hujan Nabi Muhammad di dalam masjid lah bila ada nih orang kehilangan lalu mencari kehilangan sandal kah lo mencari semasjidan ujar Rasul apa bila ada orang kehilangan dalam masjid ingin mencari maka doakan jangan dapat. Bujuran kan berdusta nih jangan ketemu. Bila ada orang berjualan di masjid ujar Nabi doakan jangan payu. Bujuran ini hadis Nabi nih. Bila ada orang dalam masjid mencari barang yang hilang ujar Nabi doakan jangan ketemu. Bila dalam masjid ada orang berjualan doakan jangan payu. Ayo karena masjid lain sagenang itu masjid itu sagenang beribadah lah. Pokoknya bila pian kehilangan sandal sudah amunnya pian hendak aman lah ke masjid itu sandalnya lain sabalah. Warnanya amun lain sebelah itu dasar kiri kanan lain-lain warnanya. Aman benar tuh bang. Kalau hijau sebelahnya kuning berpikir ambil. Ya Allah lah amun nampian besandal nang haratnya dipikirakan orang ya. Jadi jangan salahkan makanya apa kejahatan itu karena adanya kesempatan melihat ada sandal hanyar nah kesempatannya nih. Mun hendak tuh nang sandal lawas saja. Ulun bila umroh kada pernah pasti swallow lah swallow tahu swallow lah sana japit nya bila di Mekah tuh bila kalawasan apalagi mandak nang di kada di dalam nang lemarinya tuh nah bila mandak tuh simpun nya nah ada alatnya kena nang manu sandal tuh nah jadi bila swallow tuh hilang udah ada apa-apa kawan kada masih mulai banjir sandal nang larang apa sandal nang anu tuh bes tuh nah 1,5 juta sabiji sepasang. Nah kada masih mandak membarang pulang jual mau sandal hanyar tuh paling kada bawa tas ada ranjak travel tuh manu kan tas agen sandal andak di situ bawa masuk kada apa kada masih imbah nang babulik kalawasan itikaf babaya babulik simpun sudah berasih. Maka bipai 1,5 juta 1,5 juta kalau lu mau hilang di mesin ini kada apa-apanya lagi ya kada masih. Jadi jangan hadir dalam suatu masjid yang di situ hanya berhikayah itu bal majalisil ilmi syarifin nafi akan tetapi hadirlah di dalam majelis ilmu nang bermanfaat wallazi yajidu fi khaufika minallahi ta'ala. Apa itu majelis ilmu nang bermanfaat? Yajidu fi khaufika minallahi ta'ala. Majelis ilmu nang bermanfaat itu artinya menambah rasa takut kita kepada Allah. Bila pian tuh majelis ilmu semakin takutan Allah artinya bermanfaat. Nah, bilanya majelis ilmu tuh semakin wani, lawan laki semakin wani lah pian laki. Mbah Hano, Mbah Hano ya kalau
Kalau masalah bebinian nih piano mah luar biasa. Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menerangkan tentang apa deh lah, terutama apa, kesabaran seorang suami kepada perempuan ini luar biasa. Bilanya kawa sabar jasidin sama laki-laki ini mendapatkan pahala seperti pahalanya Nabi Ayub. Wah, kayak apa lagi biar luar biasa. Nah, jadi majelis ilmu yang bermanfaat itu adalah menambah rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yangusu min raqbatika fid dunya, dan mengurangi kecintaan kita, kegemaran kita fid dunya, kepada dunia. Nah, artinya akhirat kita bertambah, dunia kita berkurang. Nah, itu majelis ilmu yang bermanfaat. Tapi sebaliknya, bila nang majelis ilmu tadi semakin wani, nah tahu aja nih di dalam majelis ilmu tuh bisa apa, ada suatu pembahasan masalah riba tapi masih menggawi, berarti pian hadir majelis ilmu tuh sia-sia, kada ada manfaatnya. Orang ketika kita hadir majelis ilmu membahas masalah riba, pian menggawe ampih, berarti majelis ilmu itu bermanfaat. Tapi masih aja menggawe, berarti pian nang kada manfaat di dalam majelis ilmu itu. Piannya nang kada mendapatkan manfaat. Kenapa? Kada semakin takutan non Allah. Nah, sedikit dosa seorang riba itu sama dengan berzina 36 kali dengan ibunya sendiri. Itu dosa riba. Berzina dengan ibunya 36 kali. Bayangkan dia. Dan dalam Al-Quran, pelaku riba itu ujar Allah seperti setan yang berjalan di permukaan bumi. Setan berjalan permukaan bumi kayak apa? Dia orang nang menagih riba tuh. Subuh datang, tengah hari datang, malam datang. Nah, kada tahu di waktu Pak, maka kuciak. Ya, karena setan itu kada di waktu kada orang guring di gandanya, bangun bayar hutang. Wah, Allah. Nah, jadi semakin menambah ketakutan kita kepada Allah dan semakin mengurangi kecintaan kita, kegemaran kita kepada dunia. Wa kullu ilmin la yad'uka minad dunya illal akhirah fal jahlu a'wadu alaika minhu. Nah, setiap ilmu la yad'uka minad dunya illal akhirah, setiap ilmu nang apa tiada memberi akan dikau daripada dunia kepada akhirat, maka fal jahlu a'wadu alaika minhu, maka fal jahlu artinya lebih baik kita bodoh akan dia itu terlebih baik daripada kita mengetahuinya. Biar aja kita bungul masalah dunia, biar aja dipadahkan orang kada bisa bercari cuman ibadah kuat, biar aja dipadahkan orang kada pintar berhitung cuman ibadah kau kuat. Ini kada sudah kada bisa berhitung, ibadah kada dah. Nah, biar aja dipadahkan orang aja bungulnya gitu aja, berhitung kada bisa lalu, kada apa-apa, nang penting ibadah kuat lah. Jadi apabila ilmu yang tiada memberi akan dikau daripada dunia kepada akhirat, lebih baik kita jahil, bodoh di dalam masalah ilmu itu. Fasta'id billah min ilmin la yanfa', dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dipeliharakan, dijauhkan daripada ilmu yang tiada memberi manfaat. Minta kita, artinya kita minta kepada Allah ilmu yang bermanfaat saja, walaupun sedikit tapi bermanfaat. Ini banyak-banyak menuntut ilmu cuman kada bermanfaat. Masuk telinga kanan, keluar telinga kanan, mantul. Kalau masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, masih ada sedikit lintasannya. Ini kada masuk sama sekali.
Ya jurang tuh di luar kepala ilmu ya ini. Ilmunya di luar kepala, jangan luar kepala tuh artinya hafal, mengamalkan kada hafal sama sekali. Kada mengamalkan sama sekali, padahal tahu keutamaannya. Nah, biar ilmu sedikit tapi diamalkan. Yalah. Nah, nang kayak diamalkan apa? Nang salam, upsus salam, tebarkan salam, kita amalkan. Nah, berarti kita mengikut sunnah Nabi Muhammad. Oh Nabi Muhammad, man ahya sunnati kana ma'i fil jannah. Barang siapa nang menghidupkan sunnahku, maka dia akan bersamaku di dalam surga. Walaupun nang salam aja, assalamualaikum, assalamualaikum, setiap ketemu. Tapi dengan catatan kada kita karena Allah, salam kita karena mengikut sunnah Nabi Muhammad. Hendak dibalaskah kada masalah, no problem. Yang penting kita tebarkan salam, itu aja. Hendak dibalas silahkan, hendaknya kada balas kada apa-apa, semata-mata deh sunnah Nabi Muhammad. Salah satu fadilah salamnya apa? Lah, akan ada rasa mahabbah, akan ditanamkan rasa saling cinta. Kenapa? Assalamualaikum, nang satu waalaikumsalam, artinya nang satu mendoakan, nang satunya mendoakan, artinya akan ada saling cinta. Cuman kebiasaan kita ini bila assalamualaikum, bang, karena kada terbiasa kita menjawab salam tuh, nah kada tapi terbiasa. Coba rancak tuh, assalamualaikum, assalamualaikum, artinya berat. Lah, setan menggoda kita berat untuk mendoakan. Makanya lah ujar Sayyidina Umar apa, selama-lamanya di sini aku selalu kalah dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih. Masalah harta kalah aku dengan Sayyidina, bahkan masalah salam aja aku kalah aja sini. Kada pernah aja Sayyidina Abu Bakar tuh lah kada pernah aku mendahului salam daripada saya. Pasti saya Abu Bakar nang mendahului assalamualaikum sampai salam aja sidin. Saya Abu Bakar tuh kada mau kalah dengan sahabat-sahabat yang lain, pasti berdahulu. Jadi kada kawa aja sidin aku melawan saya Abu Bakar nih sampai salam aja dulu sidin taros. Artinya apa? Mengamalkan yang fastabiqul khairat. Jadi itu yang terakhir tadi akan kita sambung pada sedikit lagi. Kita akan sambung dalam pertemuan yang akan datang. Baik, itu artinya apa? Keutamaan hari Jumat dan malamnya sangat banyak faedah dan manfaatnya. Lah, tinggal kita hendak mengamalkannya. Nah, jadi kesimpulannya apa? Kesimpulannya cari luangkan waktu kita di malam atau hari Jumatnya nang khusus kita untuk berzikir kepada Allah, tafakur kepada Allah, dan bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cari luangkan waktu, baik itu 5 menit, 10 menit, seperempat jam, setengah jam. Cari luangkan waktu kita lah untuk kita memperbanyak zikir kita kepada Allah, tafakur kita kepada Allah, dan salawat kita kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sedikit belum tutup, adab yang ke-20, hendaknya sungguh-sungguh memberi sedekah pada hari Jumat itu dengan barang sekuasanya, semampunya maksudnya. Lah, hari Jumat lah bersedekah, karena hari Jumat itu pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada lah dari rumah tuh, misalnya kita bawa anak, biasakan anak tuh nih karena bila ikam masuk masjid nak lah, atau bila sudah tuntung sembahyang masjid apa sembahyang Jumat ada celengan masuk akan, itu mengajarkan supaya
anak kita mempunyai rasa berkasih sayang kepada saudara muslim kita. Nah, itu biasa. Tapi bila kita ajarkan nang jangan kudu sama nyumbang, jadi makan buhan pengurus masjidnya kena bahaya. Nah, biar 2.000, 5.000 biasakan, jadi anak itu terbiasa karena menafkahkan hartanya di jalan Allah. Nah, sama bila ada orang minta-minta tuh, jangan pada anak, padahkan ke dada abahnya, jangan. Nah, biar 2.000, 5.000. Nah, jadi membiasakan anak tuh bila membiasakan ini lalu menafkahkan hartanya itu di jalan yang benar untuk menambah bekal akhiratnya. Jangan dipadahkan ke dada abahnya. Ini karena bulan Rajab, yalah Isra Mi'raj, ada nang kena bekeliling, padahkan abah ke dada. Anaknya polos, puja abah, padahkan ke dada abahnya. Ya. Nah, jadi adab yang ke-20 di hari Jumat dan malamnya sungguh-sungguh untuk sedekah dengan semampunya. Nah, walaupun 2.000, 4.000, 5.000 atau lebih baik lagi. Lah, semampunya, sekuasa, artinya semampunya tuh nang seringan-ringan kita. Lah, tapi jangan nang mulai 10 tahun nang lalu sampai ini tiap 2.000, tiap 2.000. Paling kada bertambah nilainya tuh nominalnya. Nah, jangan diamalkan nang banyak sumbangan, mumpati orang banyak aja, orang banyak 2.000 juga.